ฮัลโหลฟิฟอริคาซ้อมเลยกว่านี้ตัวนี้ตากินะ US เตเลอิรันเตยดินมุนเย็นดิ้งยัง US เตเลอิรันเตเป็นหุ่นต้มเป็นทรงนะกิกับขมายไทยดิ้งฮีจ่ากิงไห้สนตามอ่ะอิน US เตซงนัสตักกินนาบอลกิกับลิมดิ้งฮีจิดินมุนน้องตรงนี้นะตัวตกิไซก็ยังกินนาบอลUS เต Vice President ปะJerry Vance ไอซงนะ US เตยทุกเกนเขียดไทยนะในหนูมั้ง White House Press Secretary นุยทุกเกนนายซงนะโดนัลด์ทรัมป์กินทวิวนะพอลขัดให้ซงอินเกนดิ้งนะองไงซนิงตัวไอเกนไม่นะจานนี้นะซูเปอร์เต็งส์องเปียกเลียนตรงลุงดำมาไม่ US ดอลลาร์นี้ซูเปอร์เต็งส์น้องเปียกนะหางนะลุงดำมิงตัวจางนะจานนี้นะเมมเบอร์องรุดทักคายปีตรงส่งลุงดำมาไม่อิงตัวจางนะเมมเบอร์องรุดทักมาฮีเป่าลำทังตรงส่งลุงดำมิงจีนะซูเปอร์เต็งส์องเปียเตตรงและเมมเบอร์องรุดเตตรงลุงดำนาองปุลังมาใส่ตัวเห็นตัวนี้ตักเป็น US เตเลอิรันแต่บังจังตรงยามจีเย็นนี้นะอามาใส่นะโดนัลด์ทรัมป์อากินทวิวนะเย็นมาสดิ่งยังโดนัลด์ทรัมป์นั้นกินทวิวนะตุนเอานักกิโหนะเตวละเล็มโลตัวรันอาหุ่นกิสอดตัวหิตามอฮิดานเลียนอาเปียงดิ่งฮิจีละไงสุนนาวมโลไอเตอิรันเตซงอินโดนัลด์ทรัมป์เป็นองหน่วยหน่วมขมายเทตัวไอเตกอยด้านินไงสุนในฮิามเชียโดนัลด์ทรัมป์กิดจางอินะ It's Iran and their proxies who have threatened to retaliate against you and your team by killing you guys for taking out Soleimani. Well, they haven't done that, and that would be a terrible thing for them to do. Not because of me. If they did that, they would be obliterated. That would be the end. I've left instructions. ที่อิหร่านเต้นเกี่ยงเล่าสักนาเป็นสอดขึ้นได้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้นะ it will be terrible things to do not because of me ตัวร้านอิหร่านเต้นน่าองเซปเซนเซนเลเบลเกี่ยมีมาลวายแบบที่เกี่ยจีอิหร่านเตอรีน่าเซมาดิ่งนะตัวร้านองเซปเซนเซนเลเป็น they will be obliterated อิหร่านเตเป็นกินไว้จานเชียงดิ่งฮีเบย์เชียงดิ่งฮี it will be the end สมออิหร่านเตตั้งทัวเบย์นางฮีตาดิ่งฮี If they do it, they get obliterated. There won't be anything left. อามาว่าดิ่งมั้ง nothing left บังมาอาจารย์ไลเอาอมไลอมนอนโลจะดงอินักกิเสดิ่งฮีจีนะโดนทำมินนาดองกี่ขี้เห็นกุมปีขัดอีตัวร้านกำดังขัดตกิสยากำเป้านะมั้งตัวเลเวลเป็นอาสังมาเฮกินไว้จานดิ่งอามาเป็นอาจารย์อมนอนโลดงกิเสดิ่งฮีจีโดนทำมินเกนี่นะตัวอิรันเตไวเล่บวยนาไวเป็นใบเรนินซงตัวเป็นมาเตอามาพิลนานาอมโลใบเรนินซง intelligence มั้งทุ่งไอสุดนานาเนยแล้วว่าให้มันนี่นะตัวอาจารย์กิตงฮีจินโดนทำมินใบเรนมาตอมขัดตัวแกนจังสุเวเว And they shouldn't be able to do it. And Biden should have said that, but he never did. I don't know why. Lack of intelligence, perhaps. อินทัวแกนจังใบเรนของตัวร้านสุกเซลเบลอามาวิปาร์ตี้มั้งDemocratic Party หอยโลหิจีสองอามามีปีเตตรงUS กัมมีเตตรงอเกนนะฮิปายน์ Democratic เตหอยโลนาเกนและมาอยากกิเตลกิกะ Republican เตนมาให้พังอาไทยต่อใบเรนซองตอมขัดนักหน่วยนะ But he never said it. If that happens to a leader or close to a leader, frankly, if you had other people involved also, you would call for total obliteration of a state that did it. That would include Iran. ตัวองบวยกิกเปิดมาเลยเป็น total obliterations อิหร่านเป็นกิเสเสียงดิ่งฮีจีนะโดนัลด์ทรัมป์กินทวิวนะอามาซาฮีตัวจางนะอิหร่านเตล US เตเป็นนุงเด็กมาใหม่นะโอมานะขัดเวกิกุมเข็นตัดเหรียญนางอาโซโลวินะฟิฟอริคาซ้อมและสังหิจางนะเจนีวาอามาองกิกุมเลวนะเจนีวาอิหร่านลำปนาไปน์เบลpro constructive มาตัวกิโหนาเป็นหอยมาฮีตัวจางเกน US เตลำปันเป็นwas make a progress ขันตัวนาอมฮีตัวจังเลียนอาเกนฮินาปินตัวทุกิกุมนาเป็นไม้ละมุนะบังจังกิกุมเกกดิ้งก็ให้จีดิ้งจีขันตัดนางอาโซโลเพ US เตย Press Secretary โน White House ปนาทุเกนเขียดเทอินอันนี้โนอากิดจังนะ
White House mana to gen kiat theina nei nu na bang na gen hiam chi le There was a little bit of progress made, but we're still very far apart on some issues. I believe the Iranians are expected to come back to us with some more detail in the next couple of weeks, and so the president will continue to watch how this plays out. Iran te na mawi nuclear plans ana sep na agel na khem peu toran lai tong so success da ong la chen ningu pen kal ni bang ze kai ding hi to ong la khiat thu le la te na ngon zong man ding mo man lo ding chi ki thai lo che US te Iran te ki ho na ase wai pen ki mwan na be hi in Donald Trump lim zong Iran ten na muang zo lo in tol ni le som ni kumina tua Iran te gal kap makai pi pa khat mo Soleimani akichi Iran te gal kap mang pi pa pen US ten ambush na nuai lu pai ve to changina tol ni le som ni le nga changina kam ke ho nang assistant omlai pi mang gel na omlai pi ma US ten B2 spirit to Iran nuclear pol pi ka pai ve to na thum ve na kilung kim na nga zo na nga akiu hi na ai zong mwan ki muang non lo Iran te zong in US ten ong ambush khading hi chi ngai son US te zong in Iran ten pen to kim nang bol hang amao pen khol lo ding hi kam ki ho na pen hun be sak lal hi chi US te ngai son na hin asot lo amao gel pen ong ki kap kek thai dingตัว US State Press Secretary นุ่นบางแกนฮิมจีแล้ว There's many reasons and arguments that one could make for a strike against Iran. The president had a very successful operation as commander-in-chief with Operation Midnight Hammer, as you know, as you just said, totally obliterated Iran's nuclear facilities. US State Press Secretary นุ่น again นะเบลตัวกำเกี่ยวนะกินยานะตั้มปีอมทัวตั้มปีอมินะอิหร่านเตะกับกิกดิ้งมั้งตัวขัดเป็นจานฮีจี one could make for strike again Iran ตัวกำกินยานาเตส่งมาขัดินเป็นอิหร่านเตกับกิกนางคมกินยานาอมฮีจีนะ press secretary นุ่นแกนี่โดนัลด์ทรัมป์มินเบลให้แล้วตัว midnight hammer operation อาชิวมั้งตัวนี้เลยซ้อมนี่แหละงาอิหร่านกับนาสุงอาวายหอมปีปะ commander in chief ตัวโดนัลด์ทรัมป์เป็นกิโฮซิสเซตคินินะตุนซงนาเข้มไปมันฮีจีอา press secretary นุ่นแกนี่อินนุงาสัตย์นี่เลียนี่นะ US เตงกาลัมตกิไซมักไกวายหอมปีเตนะอิหร่านกิกาบดิงินะตัวไล่ตักเรดินอมเต้าโดนัลด์ทรัมป์มีออดาทุบยักนาขัดเลียนกิสัมไลเบกฮีจีอากาลกิยินนาบอลเตนะเกนสาวฮีThe president has always been very clear, though, with respect to Iran or any country around the world, diplomacy is always his first option, and Iran would be very wise to make a deal. ตัวจางอินะโดนัลด์ทรัมป์เป็นฮีกำกิโฮนาเป็นอามาซาเป็นดิปโลมาซีมั้งทุรามากิโฮนาเป็นอามาซาจัดฮีนะอิหร่านเตตุงเบกิเกย์เลยตุงบุบะโดนัลด์ทรัมป์กำกิโฮนาบอลฮีนะไอซงตัวมุนสันโซะอิหร่านเตนเป็น very wise to make a dealกิโฮนาทุกิมนาองบอลอุเลเป็นอามาวาริงนะปิลหวยมาดิงฮีชินะเกนินะอินตัวใหม่อินทวิวนาเลียนอหวมปีนเกนกิกเจ้าเลยหังเบลอิรันเตนกิเลมนาบอลโลทุกิมนางะละวองจะเขียวกำกิโฮนาตัมปิอมกินยานาตัมปิอมินะอิรันกับกิกนาดิงขมามอกินยานาทรงขัดอมฮีชิฮะ press secretary นุ่นอเกนขี้ไอตายตัวเป็น US เตกุมปีเตตางามอทุกเกนเขียดไทยนังทุนในนาในแต่เกนนาฮีจานิซิงสังนาโดนัลด์ทรัมป์นะตัวมาวิจนีวากิโฮนาองมันเลียนตักเต F-35 เต F-16 เต F-22 เตกาลวาเลงตัมปีตรงขี้นี่จ้าโดนัลด์ทรัมป์ทักขดาเกนเลียนไอเวอินตัวจังเจรีแวนส์ US State Vice President ปาเจรีแวนส์เบลาฮิเลทุรามากิโฮนาเป็น US เตนอามาซากาซัดอุฮีนะไอซงอดังเตลไทยดิงตัมปีอมินะอิหร่านเตนนิวเคลียร์ในไทยหยัดโลดิงจีเป็นPresident ทรัมป์ตัมไว้เปียเกนเคสไอเจตัวนิวเคลียร์ในโลกนางเป็นทุรามากิโฮนาเกสังหินะทุรามากิโฮนากิจัดเกลอดังเตลไทยดิงตัมปีกันในยุฮีจีนะองเตลเริงฮี But the President of the United States is very much trying to find a solution here, whether it's through diplomatic options or through another option that means that the Iranians cannot have a nuclear weapon. That has always been the main focus. That is the goal of the President of the United States, and he's got a lot of options and a lot of tools to make sure that doesn't happen. ตัวหิน US State President Donald Trump อิหร่านเป็นอาจารย์อมนอนโลดิง
kiseding hi chiama kam to gen khinta White House pana to gen khyat theina nei no Press Secretary no in zong khat pen ma te Iran kap ki za khom ding om hi cha gen US Day Vice President pa dutia tamara asong in kam ki ho na to asen pi ke le tel thai ding pen reria om hi chamao amao tengin to tho gen khin tai mani na US le Iran pen ki kap lim ding hi chi pen mi tampin la meni media pol khadin gen na bel nai som li le nai gyat lim tagina etchan kolding hi chin gen hi. Well, Iran's supreme leader is throwing threats around as nuclear talks with the US resume, but Tehran still won't meet Washington's core demand to stop enriching uranium. Tolai tak US te ngal ki gin na pen nasema mai na amawi ngal tembo te el cap carrier mo ngal van leng tampi apua misal tampi apua ngal van leng te album lengot sakichi pen Iran teng ge ya om zo kal ni ki ma phai tai lấy tung bu bang gal tembo om kem pe panangol pen pen ai ve US te zong ane kem pe panangol pen hina to pen Irani angeya om hinta to chang Venezuela kumpi pa Maduro amat lai asadu USS Girats akichi to carrier pi zo zong Iran ge lama apai sakhina to zo pen nili songina Iran ge ya tung taring hi china ki gen hi to Mediterranean Sea mo Mediterranean tuipia tua pen nili sunga tongding hi chin ki gen hi January kha som le thum ni na Donald Trump na tua Iran gama mi pi lung phona tampiom te hu na hong pai hi mi pi te rin hu na ong pai lai tak hi cha gen January kha som ni lenin zong mi ki tha na nak pia piang hi cha Donald Trump na gen hin hu na pai sak te pen tun tua tuipi lama Iran to kinai na lama to lai tak atong zia din mo na mai ve in Donald Trump in pen kap som lo hi le tua za tangal ki gin na bo lo ding lao sang nop na chang mai hi le zong album lengot stem bo pi chang pen ki ching ma khin tui pi tung a tem bo pi te bekhilo ka ta sorry UAE tua Iran nai a ngam te ha US gal pol tam pi om hi na tua pen kap tak ding hi chia mi tam pin ala men hui tai kam ki ho na thukim na nga zo lo US Day kam ki ho pi dan e chi ba no le ko to ran hi ni chi dan ni lo no nuclear nei the lo ding na thukim mo yam to hai jaw la thukim mai le la cha ding thukim lo hai le la no thukim lo hi pa ko lam bi dang ong te ring to ran hi na Iran te le US te pen ama again na wa bel mai kal song kinwai khading hi cha la menu hi to chang US Day US ten to lai tak to Iran ngei na ya air defense destroyer chi mo ngal akido changa huilak ngal kidal na asusia ngal van leng som le khat rerin ko hi tuni le som ni lenga hun la ya Israel ten Iran aka phunina Iran te misal te jong huilak ngal kidal na kempe asuse ding to huilaka ngal van leng te khat le khat mei tu akithun ki ding to allo matanga lengina len khat la liana lengin ngal van leng zakhat ki mang azat wai ve tun jong US te ngal ki gin dan pen tua dan lian hi na Iran te hui lak gal ki dang na khem pe asu seding gal van leng US te zat som le khat wal to chang ina tui sung tembo te asu sengyat ding tui pitonga gal ki do na ki jang ding nuclear submarines te thum to chang ina misal tampi to Ukraine te adei ma tomahawk misal te zong gal van leng tampi tung sak khin tau hi to chang na ni khat sung ma man zong F-35 F-16 F-22 hui langa ki do na ngal wa lang azat o som ngawal February kha som le ya sung bek ina Iran na ya tun be hi china ki cham ta hi to hin to USS Girats ngal carrier mo tembo gol pi zo nili ke sam lai chi ai te to atun angak ding hiam to ekele media pol khari ummo danina nai som li le nai ya songina Iran le US ong ki ro ding hiam ki gen thailo to hon lai tak lian mai na hi Iran te makai pi pa khamina in zani ai gen ma bangina US te gengal te mo pi te Iran na ya ong pai hi chi bel thai hiang che ai va US tem zong gen khini che ai zong ina to te mo pi te bangza tan hoi bangza ta na sia chi sangina to tembo pi te tui pi sunga aden na thei ngalwan inei hi chia khamina in ama mi te ma again
They say we sent a ship to Iran. Of course, a warship is a dangerous vessel, but even more dangerous is the weapon that can send it to the bottom of the sea. It seems to them that, and the U.S. president keeps saying this, the U.S. Army is the strongest army in the world. The strongest army in the world may sometimes get slapped so hard that it cannot stand up straight. Này tắc bí thế, này tắc bí lâu thế. Gal khát ông bài đình a US te maya ki pe ding hi ta ngai. Ama wai kap nang ke chi diai roi la. Gamma kai khat a di nga hi the lo. Toi cha athua mo ama kam to. To tembo pi te tui pi sung akiden nang gal van pen ki nei hi. US te gal thahat na pen leitung ate pi lo wa hat hi chi bel ki the na. Ai zong to athahat ma gal ka pen ading kik zo non lo ding dongina ki phok pai the hi chia khamine in again hin Iran te in bel US bel zo ke in ta zo ding lamet ke ai zong en abuai hwai ma khat bang lai yam chi le to hamus ji le cha ki chi mo leitunga mei tui khem pe I za som ni chi pen se nga so se kha the mei tui za som ni apai namun akisuak namun sung tumpu swa namun hamus jilet cha a Iran ten gal ki sin na bol hi hamus jilet cha zong partly close ma hongzel khak zel gal ki ro na bol na ngina to sem to chang ina jing chang pan ki pan omen si akichi to oman te I ngam nge ya tui pi tunga Iran te Russia te na gal ki sin na bol khop ding schedules gel na nei khino hi toin to lai tak US ten nasataka Iran lam ne ka pai lai tak pe cha pau gala do ding US te ma Iran pen do ham tang ding za donga gal kap tampi gal van leng tampi misal tampi to ki gin lai tak Russia le Iran ina to mon gal ke sin naung nei khom ding to pen abuai wai pen ong so khi Iran te lianin bel US kap masangam lo ding zong Iran teng kwak le US ki do na Iran ten US bel zo ngei lo ding a ki do na aphual ma zong en le hang chik ma na Iran ten US a zo ding lo in gal ki do lim te ei na mun ai ki do le bel zo chi bang the nya lo sup na kempel ena ki tuak mo toi cha US ten zong gal do lim te amao gam sung pe mang gal do nuam ngei lo ve mi gama va pai ding va do ding azen in to alel phial zong US gam pen buai nai lo lel tak ki chi thai nai lo in amao ingal ki do dan I achia ni en le hang Iran ten ba alel khi nai ve amao gama ki do ding mo kai changa thao tang khat ki tam le in khat ki seding thao tang khat leng le airport khat ki se thai van leng len na ki se thai mei tui phol pi te ki se thai nuclear phol pi te ki se thai in Iran ten pen alel sa ki mo na hi azen US stable ga kap si thai tembo tum suk thai awan leng khat khong Iran ten zong kap khet mai thai ayang US gam pe ma to pen shat na pyang vet lo toi chai US te pen azo sa ki mo na hi to chang a hui lang ga ki da na lim gen le hang zong pen to ni le som ni le nga kuma Israel ten den a yen mo len khara le nga Iran pen out banga akap za noi ve Israel then again na Iran te hui laga kagal van leng teu nai thum sung out bangin ki pe thai hi chi khwa mau an again hi thiat Iran te misal pe man to van leng te kap khe to thai non lo Iran te kho pi tunga ma te koi mona bom khering koi lama misal lon ding chi pen hui lak pana mau out banga en so hi thiat te Israel then to level dong atung hin to pen Israel te a hi lai mo tuan pen US te ngiat I operation abol na to ong pai ding hui na US te to Iran te air defense in ba US te ke up mo na dal zo ngei lo ding toi cha US ten out na mun pa na bom ong khe thei ding hui na amasan bel US ten Iran te nuclear bol na phol pi te ai zong Iran gal ka mang te om nai zong to khamenai a om na mun mo to rong bel kwa man athua ki thei lo chi ve khaminai om na mun a hi zong ina om na ki thei lo chi te zan angya na mo to ra na mi pi ma yong ki lakin thua gen belai le ki thei chi ne khaminai om nai zong gal ka mang teng om nai zong to bom ong khema sa khari ngo hi in Iran ten pen Israel te a chang zong nang zo lo ai te leitung bu pa pilona lam ko sang pen hi ung
gal pilna lama zong sang penung gal kap lama zong hat penung achi US stable Iranin nang zo lo ringa Donald Trumpin anwai tak pi le achian lai non lo za donga bel so se khamai ring hi ai zong bom khiat lian bek to ki zo lo wa gal kap tema ma Iran kam sunga pai kol ring hi chi za sena ong pai lew le bel to munang gal kap pen asi khaleni ongom khading gal kap asi ong tam zen le US President Trump pen US mi pi te in ade ina zong kiam thai to chang Iran pen angal kap mi mal om lim 1 million kim dek tak banga pha hi na to 1 million kempe bom khia angam la pana kap to asi sha level thu kharong hi ding chine to chang Venezuela tong kilam dan nang zong yen sa Venezuela pen kumpi pa man jawina to maduru ilang khara om nuam US te to ki pol nom kharin makai jawin vai pen siang ma Iran lew pen a Muslim biak na lam amau Islamic biak na lama thupom jalim taka ki hel te hi na Khamenei nuaya om te zong in US pen kei up mo na pol pi nuam pek ma lo ding Christian la Islamic pen amau ong hwa chi chiu teu ri ngoi chang ha ami khem pe obei dong phial ma ki do akol thei din monang piang thei US te a ding in bel angam la pana kap na chang bel nop zo dinga ai zong khe to Iran gam sung vanok liana tom kharak sa thei hi to te amawi pa na te din mun en lew le hang US te gal phol te om na sorry ka ta te zong ina UAE te zong amai ki pol pi to again le hang Turkey te ai phial zong chine to te pen US ten gim sak nuam lo hi le kilom hi to te pan US ten do le kinga adinga ai zong na tui pi tunga gal ki gin na lam to US te ong kal swan hi in Iran te le US te ki do le ko ngam in sha lo ding hi ka ta te zong in ko ngam in sha lo ding hi sorry te zong in ko ngam boy lo ding hi Iran ten ko lam ong kap ding hi chia US te Iran ado ding pen to za nana dei lo tôi chẳng tôi ngal ki do na tramin pen sorry pan Iran gam zong kap lo thai Oman pan Iran gam kap lo thai UAE pan Iran kap lo ding Iran ten to te athuk kiek lo ding che mai nei mo tui pi tung vi ve Donald Trumpin ong sang mai thai hui gal van leng te le tem bo te tung lian pan atam zo ong sang mai thai ding hi in pat na nei lo hi lo ina amai pat na te gim sak nuam lo hi le kilom hi in Venezuela lian bela hi le Donald Trump ina bang hanga tui pi tung pana mete tembo te gal van leng te bek jang yam chi le to Latin America angami chi pen US te gal phol to za pia tamlo adiak dek Venezuela ngeya om Peru ichi te Cuba ichi te zong Colombia ichi te zong to chang Brazil te na dong changa US de lo pol sen te thu zo na phol pi teng lian hi na amai tui pi tunga gal ki gin na bek ma US ten sang the ve ai zong to Iran la vai lew pen Trumpin amai pat na te jang no mi le jang thei lo ai zong to te za som lo ina Trumpina gal ki gin na set ta kaung bol chi pen pat na te zong i kham thei lo ding Donald Trump yong ki gin na hi ding hi to chang Iran te pat na te lampan gen le hang to vai sen te paulo chi te ngam khari thu nei na social lo ding hi mate e ngam chat chara om ding hi sovereignty and territorial issue chin ngam khari thu nei na le ngam gi pen ki kek ding hi lo hi UN law pen zui ding hi to chang lian bek ama again hin to belai le ton tunga ama ong gen le ding just ten going ngam kap le e mi ngam khat kap ding hi lo hi e ngam chat chara om ding hi junai thu kim na te zui ding hi to chang lian bek again wai ve to chang again u bel angai na chini Iran ten gal na to le ko hu nung chi pe ma zong sen ten tu chang again lo Russia belai le Iran te to gal kisin na ong bol khom ding donga schedule ong nei wai te Russian koi chang ong ngai sun ding ki gen thai lo Iran ten Russia Ukraine gala Russia pen nak pia hu misal te drone te Iran pan Russia ten tam pi ngai ve ki hu na lei ba pen Russia ten Iran tonga nei to hin Russia te zong in Iran no ong hu no te chia mo hu son ding hiam bel ki gen thei ke ai zong ke mi mal up mo in bel Russian zong in Iran hu ngam ke in te sen in zong hu ngam ke in chin
หูงำโลสางอินซองหูหนวมแกยินจินจะไหมเนี่ยมั้งไอ้ส่งตัวเบลไออุบเหมาะถูหินะตัวหุ่นต้มเป็นสงบวยนะองเปียงเลียนเลเบลก็ให้จังองตุงดิงยำกิเขียนใจเกยเซนเตซงอินนิวเคลียร์อาร์เซนอลนักพิยาบอลนิวเคลียร์เบกอะฮิโลนิวเคลียร์จะอาลาวงกาลวันเตซงสินนาในฮีจิของ US ลำเต้นอามาวิ accusation หมอสักนะตั้มเปียนาเกนหินเซนเตซงอินสินไทยสินโลไทยเฉพาะพอนี่ซงสินเลลข้าไม่ดีงูตัวให้จังอิหร่านวายเซนเตนหูเหล่าดิ่งฮีจิบิดไทยเบลอมเกยไอซงเกยอุบมันหูเกยนแต่รัสเซียเบลกิเกนไทยเกยอิหร่านเตนรัสเซียกาลารัสเซียยูเครนกาลาตั้มปีหัวแต่รัสเซียเตซงหูไม่ไทยตัวเห็นที่อิหร่านเตอ US เตดินมุนตัวลายตักกินเกนจังนะไม้กาลส่งลิมเป็นขัดแต่องกิเตลดิงฮีจากิลาเมนฮีอิหร่านเตนเป็นกาบมาสังมฮิเลอิหร่านเตนเป็นตุนอากาบขินดินมุนไอเวบางตัวกีบางเฮียมชิเลมีขาดินเย็นแต่เสร็จวิ่งตองไตดิ่งองไปดิ่งชิเนองไตเด็กตักเลียนดิ่งองไตดิ่งชิจ่ากิเตลดิ่งฮิเลเบลสอนไปดิ่งมอตัวกิเลเคตัวหันดิ่งมอชิขัดไอมาแต่ตัวขัดเบลซ้ำดิ่งไงเวต้นเป็น US เตนอิหร่านตัวดิ่งฮิจิเป็นอามาอีกาลกิยินนาบอลนาตรงตัวนาจ่ากิเตลขินตาไอซงอิหร่านินเป็น US เป็นกาบมาสังมโลกาบมาสังมฮิเลอากาบดิ่งขินตาเย็นแต่รัสเซียเตนายา US เตบังอินตัวจางกาลกิยินนาบอลฮิเลรัสเซียเตนซงกาบมาสลลดิ่งไงเวเส้นนายของไอซงใช่ไหมเนี่ยตัวนั้นอากิงับตัวเตวฮิเลกิกาบเข็นดิ่งอินอิหร่านินเป็นงับโลมาเกยองกิกาบนางฮิซากังเงยังกิปัวฮิจิเตลนาปินอิหร่านินกาบมาสังมโลตัวอามาเป็นอะไรดิ่งจากเกยบังเอาหมอลิมมั้งUS เตนทวกเลเบลตอมขัดทวกเลทวกดิ่งจังหินตัวจัง US เตซงอินอามาวิงกาลโรดันเป็น surprise attacks กิจินะกิกินโลเป็นหัวหน้าโดเอ็กดิ่งตัวเลียนเป็น US เตนเกียร์นาหินกาลองกิงเนดิ่งวินะอินในมาดิ่งวินะอุบเฮ็ดโลหุ่นลายตักเลียนาซง US เตนองโดวัดไทยดินมุนอมฮี US เตนนุงกุมาขัดเวลักขินตายเวB2 Spirit เป็น US กัมปนา direct นะอิหร่านกัมองตุงไทยฮีไหลตรงมุนแคมเปลกังกาลวันแรงเตวมาแต่กำคัดเปลตัวมาสลาวินตรงไทยที่สองอลักขินหินะในซ้อมถุมกิมบังเบลแรงเจสามินมอตัวเตซองUS เตนองซังลายข้าไม้ไทยดิ่งฮีนุงไอเกนขัดพอกลายยอมเดียมตัวลุงพูนาไม่ปีลุงพูนันนัสเซตตะกางไปเต US เตนเป็นหัวหนังไปตาฮีตัวอังถัดแต่นัดจำเตวนจีด่านของไม่ปีทาเปียนะ US เตนอิหร่านเป็นอากาศดิ่งบังเลียนาบ่อไรไหมอากาศดิ่งบังเลียนาบอลตัวจังอิหร่านเตองตั้งเขียนะเลยสุงานาเซลเตองโพลาเขีย US เตโดกิกดิ่งบังเลียนอามาองกิงตัวจังโดนทำมินแบกเกคอลกิกเจ้านะตัวมิกิท่าดิ่งกิงวยอกสักดิ่งก็มีสังกุกเตตัวร้านฮีเชียโดนทำมินมาองจ่าเกไงเว้ตัวจ่าเกกเจ้าเป็นบางยามจีแหละโดดิ่งบังเลียนกิงยินตักเตอิหร่านเตทุสิมเตองกิลังเขียอิหร่านเตงกาลกิยินนาโกยดานอามาวิงกาลวันโกยดานอดรอนเตโกยดานคอมเมนต์อากิเปียกดานโกยดานตัวแคมเปลกาลอโดดิ่งบังเลียนาอไม่จ่า US เตน US ทุกันเตนตัวเป็นเตลเลียนตัวเตลขิตักเตตุนขัดเวองกิปันกิขินะตัวมีปีหลงพูนาเอาหุ่นสงา US เตนอิหร่านเตอโดดิ่งบังเลียนาอากิทอยสางอาซานี่อาซาโทมาต้นเป็นเลเวลสางซอมีปีหลงพูนาเอาหุ่นลายตะกาUS เตนเป็นอิหร่านเตทูเป็นจ่านั่นเตลโลให้จังกาบงำโลหิดิ่งฮีอินฟอร์เมชันอ่างนางตัวองเซมฮีจากิงไอโซนินตัวอาเซปกิกซอเบลายแหละมอกนากิเลนอนโลดิ่งฮีมอกนาจากกิกนอนโลดิ่งฮีเชียมีตัมปีนอาลาเมนุฮิพอทีเลยตุงบุบกาลตกิซอมตัวดิ่งยามชีนาละมังไอซุนเลยหังเบลกว่ามันเบลเกนไทยเกนรัสเซียองปาเลละตอมจิกขัดไว้ไซน์จินไชน่าองปาเลียนเกยเลเบลตัวซาปินเลยตุงบุบกาลเบลเปียงเดดาเกยินจินบางจังลิมิตดิ่งเบลกิเกนไทยเกยไอซงไชน่าองปาแล้วละกาลปิทุมนาเบลเปียงไทยอินไชน่าซงตัวมุนาเบลปาเกอินเตโดนัลด์ทรัมป์สีจินปิงฟงเอาปีนาสงอิหร่านเป็นอามาอังกวากินนักโกอิเลลินมาเต
Iran vai pen nang to ki sai lo hi to ran lama zong again sa hi na tu chang din mo China te pau lo ai te leitung bup gal to bel ki zom lian ding hi chin bel ki gen thai ke ki zom nai ke thain te Russia ong tak la ma ke bong la chi mai ni mo in Iran le US ma to thu ong khol lal khading hi in US te gal do belai le gen sama bang thulam dang hi lo kumpi khat lim aka lengal khat lim ado nuam din mu na om in amao pen kumpi tam khat toy ke le tam ni khong bak asem thain ke kumpi sep song khat ve hi US te gal tha na koi dan hiam cha sin nuam zeu hi song hi le lo de ngai ve ke tu piang na tong gal captain bang chang sem thai chi khong mo kali Bush hun pan gal ro kalin tan huna do Obama huna do Donald Trump huna do Biden hun lian bel phado Biden hun lian bel Ukraine hu to chang hin mau kum pi ten gal ado to chat to hi na ai jong ni rang le tu hun ong ki bang non lo na pen ni rang ado teo pen bai ma la la nuclear ball thading sen chi khong hi lo to ran nagam sung wa mi mok ki tha na tam lo biak na wa ya mi na nong kai sako tam chi to an nuai jiao hin ai jong kum ong khan to zu ya ado teo jong a level ong sang to ina tu Iran hun ong tung hi US le Irani din mun Donald Trump itu gen nai zong Jerry Vance igen nai zong press secretary nu itu gen nai zong ina to nia kha khe ki khyang leitung media tam pin bel mai kar sung ding ina lamenu hi china gen nuam hyang mo Iran wa hello Canada te vai khat Canada te thu tom khat gen lai ni na Canada te pm pa mak kanin na ngal ading budget pen angam sumlod 2% zat ding ina makanin ong khen tathi in nei tu te sunga 2% azang masa pen makani hi nung kumin jong amana gen kisa hi na nei tu te I thukim na le nei tu te lungdam sak nang chi bekhiloina kanira te kisap na tokki zuina galwan na set taka ki boring hi cha makanin gen hi in Israel ten billion som ngaman bang Japan ten jong billion som li som ngaman bang Taiwan ten jong billion som liman bang boring achi hiwina makani gyana pen billion zangaman dong bang anggal vanading kipo aphat ding na gen hi US te tunga kinganon loading chi jong makanin genina strategy is about protecting Canada's sovereignty in its fullest sense. In other words, our ability to act independently in that more dangerous and divided world. And to be clear, this strategic autonomy doesn't mean isolation. Hi Fox News ten again na liana bel Donald Trump pen makani te tunga makani tunga lung kim nyat loading hi cha ge nai ve Canada's Prime Minister Mark Carney wants to create the world's largest trade alliance which does not include America. Edward Lawrence at the White House. Edward, I'm sure President Trump is not happy with this. US te galvan te Canada ten laser F-16 te F-35 te Canada gam sungang galvan akizang kempe US te ball hipianina 75% changbang ai jong tun makani na US te tungpan galvan leinon loading eleya ball ding chi akhen tat pen Donald Trump arina lung kim huai nyat lo hi china nana ge no hi bahang hiam chi le US te to pilana ki por non loading galvan ball non loading chi nai na mi thang to ki por ring chi na hi gam khat pe in ama ngwa ka galvan ball pen hak sa sak nyat US te jong in mi to ki pola ball khom India te khong jong in mi to ki pola ball khom to dan hi in makani jong in ama ngwa ka pen ama galvan akimang ball thai loading to sen dan US dan Russia dan hi level phadom chinai mo makani chi pen galvan a ball lo asot ma khin kum tampi atwa chom mi khathina ama le ma galvan leng ball thai loading ama le ma misal te ron te de izang ball thai loadingตัวเป็น US เตตัวเซฟคอมซอนนอนลอยจ้ากว่าตองแซมคอมดิงจีดอทนาเป็นอาเลียนเป็นดอทนาของสวกอินอากิวหมอนาเบลนุงก็มีนามักกานีนะ European Union เตตัว Security Pact จีมอกาลวันอาดีงานาเซฟคอมนังกาลบวยนางอมเล็กกิปอลคอมนังตัวทุกิมนางไงเตนิวเคลียร์ไอซองกาลวันแรงไอซองดรอนไอซองนี่ตุ่มกำเตตัวองแซมคอมดิงฮีจากกิลาเมนฮีไอ้ส่งนุ่งเด็กมานามักกานีเซนก็มองไปนะเซนกัมบันีเด็กกันีดังกำสวลุสักดิ้งและ
เส้นเตตัวกิขากตันนาเข้มเปอุผ่อนเขียนหนาองเซมให้มันนะไม้ลำหุนะหิงกาลาดิงานะเซมคอมนะเส้นทรงตองกิซบดิงตัวเป็น US เตลงหิมอเป็นฮีมักกานี้นะกันีดาเตยกาลบัตเจ็ตเป็น240% มั้ง%จันนี่เลสอมลีดองดิงนะขันโตดิงนะไงส่วนนี้อามาอิงกาลกับทุนไอเตกยังอาจงไปกาลกับเตจงฐานะนะปีไอนะตัวบัตเจ็ตอเกลทักโตกันีดางกำสงะ 43% บอลดิงนะอดัง57% อลังตั้มโจเป็นกำดังเตโตเซมคอมดิงอากิสับเละกำดังปานินะกาลวันเลยดิงอินซงแกนี่in US เตโตเซมคอมนอนโหลดิงจีจังเบล US เตโตทักขัดอากิเข็นเสียงไทยดิงเบลให้เรากุมตั้มปีดิเคสตั้มปีเซมคอมนะไอซงตอมต่อมาหม้ออากิจบจบเปอร์เซ็นต์องคิมเดงิน US ซงปันปอลขัดไลน์แต่นิตุมกำเตซงปันปอลยูโรเปียนลำซงปันปอลขัดไลน์จินกอยลำเต็งปันองละดิงยามกิเทยแล้วอลังวาลเป็นอากิสับและกำดังเตโตเซฟคอมดิงและกำดังปานินะอิมพอร์ตดิงตัวมักกานินเกลนาในฮีอินตัวโดนัลด์ทรัมป์มุนองคันโตตักเต US เตโตกาลวันบอลคอมนอนโลดิงและ US เบลเต็นตันละวานุนตักดิงอเคนตัดเป็นอิสราเอลและมักกานิฮีอิสราเอลจีเป็นกุมตั้มปี US เต็นอามาวิมิดนาวตาซาอังไงโซโดอิดเป็นเตวฮีนะไอซงโดนัลด์ทรัมป์มี policy นะทูตัมปีองเคลโตอิสราเอลเตลังเตตงกาลวันแรงขององซวกเจียจีดินมุนองตุนตักเตอิสราเอลเตน US เป็นตัวจะปียม่วงนอนโล trust issue มั้งกิมวนนาละมาตอมจิขัดองกิตตามินะอิสราเอลเตนอามาวและอามาวดิงเบนจามินเนเตนซอนองเคนตัด US เตโตกำแวงลิ้นเลียนกุมตัมปีอาวมเลวมขอมากางและกางขอมมักกาในเป็น US เตตุงกิงักนาปานินะไปเขียดดิงอามาวเกียนองเคนตัดที่ฮิยูโรเปียนยูเนียนเตของเล US เตตอมขัดกิเลมโลจีบะซองไอเทยแล้วทูฮีตุยปีนหัลเมตกิกำละปีโดนัลด์ทรัมป์จีดานะ Big Beautiful Oceans มั้งอังกอลมาหอยมาตุยปีนองหัลยาจีดานะตุยปีนกาลขัดฮีนะยูโรเปียนเตเล US อากิปอลโลหางซองพมอลฮีไอซองมักกานีและกานีดาเตเลียนโตตัวร้านอากิเข็นเป็นอาลัมดังฮีนะอามาอีดเป็นอิสราเอลกานีอิสราเอลกานีดาตัวเตโตตัวเตเป็นทรัมตุงUS ตุงกิงักนาปานินะองไปเฮียฮีตัวหินเซนเตของรัสเซียเตของอิหร่านเตของตัวเต้น US เตมวงไทยโลอามาวินาเซบนางกอยดานเฮียมจิกิเทยโลจีอามินอมวงโซโลเป็นอาลัมดังฮิโลอินะอาไม่เมงปานนาเตซงอินามะอาไม่ลอมห้อยเป็นเตซงอินามะนันมวงโลอินะฮิมีเดียเตนอเกนดานะอิสราเอลเตกานีดาเตน US เตตุงกิงักดิง US เตเบลดิงมวงโซโลไว้แหละกว่านามามวงโซดิงเฮียมจิดอนนาวมีนะ But frankly, the bigger story here is the political realignment. Canada is openly saying it does not trust America. And if Canada cannot trust America, who can? กวนอามาวม่วงโซดิงแฮมว่าตัวหินกานีดาเตซงนัสเซตักองกิปันพายนเตจีนะตัวนี้อิหร่านไว้และกานีดาไว้อเกนยังไงนะมายาวิริวากิมุกิกนี่มั้งนวิโมดันไงสุดานคอมเมนต์องเกนุนเตนองเกนุนละลุงดำไม่แหละ